Food and drinks in Spanish and Tagalog. Fruta o frutas. Manzana o manzanas. Pera o peras. Uva o uvas. Limon, limon. Piña, piña. Melon, melon. Cebollas, cebollas. Lechuga o lechugas. Repollo, repollo. Garbanzo o garbanzos. Calabaza, calabaza. Carne o carne de res. Pollo, pollo. Camarón, camarón. Calamares, calamares. Lechón, lechón. Chorizo, chorizo. Panadería, panadería. Cafetería, cafetería. Pan, pan. Masa, masa. Empanada, empanada. Flan, flan. Café, café. Azúcar, azúcar. Leche, leche. Queso, queso. Agua, agua. Limonada, limonada. Cerveza, cerveza. Tequila, tequila. Arroz, arroz. Paella, paella. Sopa, sopa. Guacamole, guacamole. Tortilla, tortilla. Do you know of any Spanish food names that are the same in Tagalog? Write it down in the comment section below. And if you want more Spanish Tagalog words, please like and subscribe to Spanish for Filipinos. Gracias. Adios.